Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha karşınızdayım. Bugün yine size çok güzel bir hikaye anlatacağım. Dinlediğiniz zaman iyi ki dinlemişim bu hikayeyi diyeceksiniz. Hazırsanız başlayalım hikayemize. Kasabanın birinde güzelliği dillere destan bir kız yaşarmış. Kendisiyle evlenmek isteyen uzak ülkelerden gelen nice prensi, asili, zengini, yakışıklı delikanlıyı hep reddedermiş. Kimseleri kendine layık görmezmiş. Aynı kasabada yaşayan genç bir delikanlı da bu kıza gönlünü kaptırmış. Annesini, babasını bu kızı istemek için göndermiş. Tabii kız onu da beğenmemiş. Bizim delikanlı sevdiği kızı hep uzaklardan seyreder olmuş. Ama sevdiği kızın onu istemediğini bildiği için daha fazla dayanamamış ve günün birinde kasabadan ayrılmış. Başka bir yere taşınmış. Başka biriyle evlenmiş. Çocukları olmuş. Yani yeni bir hayat kurmuş kendine. Uzun bir zaman sonra yolu eskiden yaşadığı bu güzel, şirin kasabaya düşmüş. Aklına bir zamanlar aşık olduğu kız gelmiş. Ona ne olduğunu merak etmiş. Çevresindekilere kızın ne yaptığını, nerede yaşadığını sormuş. Tanıdık yaşlı bir adam, güzel, büyük bir gül bahçesi olan bir evi göstererek kızın evlendiğini söylemiş. Adam, kimseleri beğenmeyen bu güzel kızın kiminle evlendiğini görmek istemiş. Uzaktan kızın evine bakarken kızın kocasının evden çıktığını görmüş. Kızın kocası şişman, kel, çok çirkin ve kaba bir adammış. Üstelik zengin de değilmiş. Adam gördüklerine çok şaşırmış. Nasıl oldu da böyle biriyle evlendiğini merak eden adam, kızın kocası gittikten sonra evin kapısını çalmış. Kız kapıyı açınca karşısındaki adamı tanımış. Adam kıza, "Sen hiçbirimizi beğenmedin. Nice kısmetleri geri çevirdin. Nasıl oldu da böyle biriyle evlendin?" diye sormuş. Bu soru üzerine kız ona, "Sana cevap vereceğim fakat önce gül bahçemdeki en güzel gülü koparıp bana getirmeni istiyorum. Tek şartım var, bahçede ilerlerken geriye dönmeyeceksin." demiş. Adam peki demiş ve çok güzel güllerin olduğu bahçede ilerlemeye başlamış. Önce çok güzel sarı bir gül görmüş. En güzel gül bu derken biraz ileride daha güzel kocaman pembe bir gül görmüş. Tamam, budur işte diye düşünürken daha ileride muhteşem güzellikte kırmızı bir gül goncası gözüne ilişmiş. Bir türlü karar verememiş. En güzel çiçeği bulacağım derken bir de bakmış ki bahçenin sonuna gelmiş. Geriye dönemeyeceği için bahçenin sonunda yaprakları solmuş, cılız bir gülü mecburen koparıp kıza götürmüş. Kız gülü almış ve adama, "Bak, gördün mü? Her zaman daha iyisini bulacağını düşünürken ömür geçer de sonunda en kötüsüne razı olmak zorunda kalırsın. Bu yüzden gençlik bitmeden elindekinin değerini bilip yetinmeyi öğrenmek gerekir." demiş. Evet sevgili gönül dostları, hayat akarken birçok fırsatla karşılaşırız. Kimimiz fırsatların değerini bilip değerlendirir, kimimiz ise birçok fırsatı kaçırır. Bazen de bu fırsatlar biz hiç görmeden yanı başımızdan geçip giderler. Bir hedefe öylesine kilitleniriz ki karşımıza çıkan diğer fırsatları kaçırırız. Bir gün bir bakarız, hedeflediğimiz noktadan da uzaklaşmış, çok farklı bir noktaya gelmişiz. Hayatımıza dönüp baktığımızda geriye kalan sadece kaçırmış olduğumuz birçok fırsat ve bize kalan, içimizi kemiren, keşke diye yankılanan düşüncelerimiz olur. Hikayeden de anladığınız gibi bugün keşke üzerinde konuşmak istiyorum. Hangi durumlarda keşke denir? Keşke demenin hükmü nedir? Bugün
bu sorulara cevap arayacağız. Keşke bir temenni sözüdür. Temenni bir şeyi dilemek ve ummak manasına gelir. Hz. Adem Aleyhisselam'dan bize kadar dilden dile, gönülden gönüle dolaşıp duran ve bizden sonra da kıyamete kadar, hatta öteki aleme kadar intikal edecek olan, belki sadece cennetliklerin cennetin kapısında çıkarıp atacakları fıtratımıza yerleştirilmiş bir sözdür keşke. Keşke demeyen insan yok gibidir. Kimi çoğu zaman bir pişmanlığın arkasından keşke derken, bir başkası henüz gerçekleşmemiş olsa da gerçekleşmesini çok istediği şeyleri hatırlamak için söyler. Bir diğeri umduğunu bulamama, vaktini ve ömrünü değerlendirememe inkisarıyla dillendirir onu. Pek çokları elindekilerle tatmin olmaz da daha iyi imkanlar, daha fazla dünyalık arzusu, refah, rahat ve lüks bir hayat için keşke der. İnsanların bütünü kıymetini bilemediği, elinden kaçırdığı nimetlerin ardından keşke der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde başına bir iş geldiği zaman keşke şöyle yapsaydım, o zaman böyle olurdu deme. Allah'ın takdiri böyleymiş, o dilediğini yapar de. Çünkü keşke şöyle yapsaydım sözü şeytanın vesvesesine yol açar buyuruyor. Kur'an-ı Kerim bir yandan iman mahrumlarının hem bu dünyada hem de ahirette pişmanlık, korku ve dehşetle temenni sözlerini birbiri ardına sıralayıp misaller verirken, diğer taraftan da müminlerin Allah'ı ve İslam'ı insanlara tanıtma, onları bu hayata sevk etme ve bu vesileyle Allah'ın rızasını kazanma gayesiyle alakalı temennilerine vurguda bulunur. Ankubet suresinde düşünseler şunu da anlarlar ki bu dünya hayatı geçici bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir ve ebedi ahiret diyarı ise hayatın ta kendisidir. Keşke bunu bilselerdi buyuruluyor. Allah-u Teala bir müminin diğer bir insanın malına, makamına, kabiliyet ve meziyetlerine göz dikmesini yasaklamıştır. Kendi hakkında takdir edilmeyen bir şeyi temenni etmek, kaderdeki hikmete karşı gelmek demektir. Allah'ın verdiğine kanaat etmeme ve daha fazla dünyalık talebinde bulunma, bir küfür sıfatı ve ahirete inanmama hastalığının bir sonucudur. Nitekim Kur'an-ı Kerim bu konuda Karun'un hazineleri karşısında insanların tavır ve davranışlarını iki gruba ayırır ve bir ibret tablosu olarak onların halini gözler önüne serer. Kasas suresinde keşke bizim de Karun'unki gibi servetimiz olsaydı. Adamın amma da şansı varmış. Keyfine diyecek yok demişler. Onların bu temennilerine karşılık ahirete inananlar ise yazıklar olsun size. Bu dünyalıkların böylesine peşine düşmeye değer mi? Oysa iman edip güzel ve makbul işler yapanlara Allah'ın cennette hazırladığı mükafatlar elbette daha hayırlıdır. Buna da ancak sabredenler nail olur sözleriyle mukabelede bulunmuşlardır. Evet, dünyadaki keşkelerden çok daha iç yakıcı temenniler ahirette ortaya çıkacaktır. Kur'an-ı Kerim bizleri ahirette keşke, keşke deyip sızlanmamak için burada dikkatli yaşamaya davet ediyor. Müminin suresinde ölüm gelip çattığında ahirette hazırlık yapmayanlar, Rabbim beni geri döndür, boşa geçirdiğim dünyada salih ameller işleyeyim diye yalvaracaklar. Fakat kendisine Kaf suresinde de belirtildiği gibi imtihan icabı konulan perdeleri kaldırdık. Bugün görüşün çok keskin denilecek, dünyadayken göz ardı ettiklerinin değerini bugün çok iyi görüyorsun anlamında azarlanacak. Bunlar pişmanlığın çare ve geri dönüşün mümkün olmadığını görünce Hakka suresinde de belirtildiği gibi keşke bana
kitabım verilmeseydi, hesabımın ne olduğunu bilmeseydim, keşke ölümle her şey olup bitseydi diyeceklerdir. Nebe suresinde ise keşke toprak olsaydım gibi cümlelerle bunların hayıflanacakları belirtiliyor. Ölen her insan pişman olacak. Ancak bazısının pişmanlığı niçin daha fazla hayır işlemediğine dair olurken, bazısının pişmanlığı ömür adıyla kendisine sunulan altın fırsatı değerlendiremediğine yanmak şeklinde olacak. İman mahrumlarının hesapları görülürken keşke Allah'a iman etse, peygamberin yolunda gitseydim, keşke kan akıtmasa, canlara kıymasaydım, ah ne olurdu zulmetmeseydim, kul hakkı yemeseydim şeklinde olacaktır. İnananlarınki ise keşke başkalarının kusurlarını görmektense kendi hatalarımla meşgul olsaydım. Keşke Rabbani bir kul olsaydım. Rabbimle aramdaki münasebeti sıkı tutsaydım. Ah ne olurdu insanların imanlarını kurtarmak için çalışanların arasında ben de bulunsaydım şeklinde olacaktır. Peki, alimlerin keşke için koydukları ölçü nedir? Bir de buna bakalım. İnsanlara faydalı olan ilmi açıklarken yaptığı güzel işler için daha fazlasını yapsaydım derken keşke demek uygun görülmüştür. Keşke geçmişte olana üzülmek ve takdir olunan şeye sabretmemek şeklindeyse kadere itiraz anlamına geldiği için bu yasaklanmıştır. O halde pişmanlığın fayda vermeyeceği o gün gelip çatmadan bize verilen bu hayatı sermaye bilerek zor zamanlarda yüzümüzü güldürecek işler yapmak lazım. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, beni desteklemek için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.